mencintai akan harum-haruman, dan mencintai akan babinian. Artinya sidin itu ketujuh kawin. Pian pertama sidin itu dulu ketujuh harum. Yang kedua sidin itu pembinian. Yang ketiga, kalau di dalam sembahyang itu sidin paling nyaman, yang paling lezat di dalam dunia ini khusus bagi Rasulullah SAW adalah sembahyang. Oleh sebab itu ujar guru-guru kita tasawuf, ukuran makrifat kita itu di dalam sembahyang. Apabila lezat di dalam sembahyang itu kita dapati banyak, berarti makrifat kita meningkat. Tapi apabila di dalam sembahyang itu kita tidak merasa lezat, bahkan merasa uyuh, rasa koler, itu berarti makrifat kita sangat menurun. Jadi ukurannya makrifat itu bukan hanya di ilmu, tamat mengaji ilmu sifat 20, 10 biji, ya kan? Makannya, syarahnya pulang 10 biji ilmu tauhid, tamat juga. Ngaji tasawuf sudah sampai ke langit pertama. Bukan hanya di Mekah, di Madinah, di Mesir, di Syria, di Adan, di Hadramut saja sampai ke langit mengaji. Itukah ukurannya makrifat? Tidak. Ukurannya makrifat orang itu di dalam sembahyang. Pengrasaannya waktu sembahyang itu lezat kada. Inya ada yang lezat kepada Allah, ada yang lezat kepada sifatnya, ada yang lezat kepada af'alnya, ada yang lezat kepada suaranya, ada yang lezat kepada lagunya, ada yang lezat kepada pakaiannya, ada yang lezat kepada pengikutnya, makmumnya banyak, ada yang macam-macam. Kelezatan itu macam-macam. Ada yang lezat dalam sembahyang tadi karena parutnya sudah makan, sudah minum, nyaman di sembahyang, sudah segala aja sudah. Ada yang lezat dalam sembahyang karena bulan madu. Jadi mengangkat takbir itu sepala Allahu Akbar. Kenapa yang jadi pinahapuk nih? Karena bulan madu, dapat bini nang punggungnya kayak sisi beda. Nah ini kita aja masing-masing. Kalau orang lain kada tahu. Kelezatan masing-masing itu hanya kita nang ampun diri nang merasanya. Apabila kita tidak memikirkan kepada masalah kelezatan di dalam sembahyang ini, berarti pikiran kita atau hati kita atau akal kita atau ainul basirah kita atau nur Muhammad yang ada di hati kita non aktif. Inilah yang dimaksud fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Dan inilah yang dimaksud dalam ayat Al-Quran, wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Qadarika atatka ayati tutla apa ayati qadarika atatka ayati fanasitaha fakadarika al-yawma tunsa. Jadi ya kalau kita sudah masalahnya bapak cipung
urusan keduniaan, kada kawa lagi nak memikirkan masalah ini, kada kawa. Kada kawa, dunia itu menghijab sudah lawan pikiran untuk kemari. Sedangkan tujuan kita di dunia ini adalah makrifat dan ibadah. Dalilnya sudah ratusan kali dibacakan, Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda, khalaqas sab'a samawatin wa minal ardi mithlahun yatanazzalul amru, yakni takdir bainahun lita'lamu. Nah ini Allah menciptakan langit bumi isinya lita'lamu, supaya kamu itu berilmu ma'rifat. Annallahu ala kulli syai'in qadir wa annallahu qad ahata bi kulli syai'in ilma. Ayat kedua dalilnya fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambik walil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Doakan anak ulun Muhammad Amin tuh mudah-mudahan sikap tuntung menghafal Quran. Kemudian ayat kedua, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nah inilah tujuan kita di dunia. Pertama ma'rifat, yang kedua ibadah. Ada lagi yang paling ringkas tafsirnya. Ayatnya ini aja sedikit, tafsirnya dua-duanya terkumpul. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, tafsir Jalalain illa liya'rifuni. Nah, itu. Jadi kami menciptakan jin dan manusia. Nah, itu. Padahal bukan jin manusia aja, yang lain semuanya sama. Cuma karena jin manusia ini teristimewa dari yang lainnya, lalu disebut dua ini aja. Illa liya'budun ay illa liya'rifuni. Hikmahnya bukan supaya. Kalau liya'budun dimaknai supaya, kurang ajar. Tuhan itu kada bisa gorok, maha suci daripada bersifat gorok tujuan. Illa liya'budun, hikmahnya liya'budun, liya'rifun, untuk ma'rifat kepada Allah. Lalu ada pertanyaan, kenapa jadi liya'budun dimaknai dengan liya'rifun? Nah, li'annal ibadah tariqun ilal ma'rifah. Pahamkah? Wa li'annal ibadah alamatun khassatun ala tahqiqil ma'rifah. Nah itu artinya. Nang jadi ditafsirkan liya'budun dengan liya'rifun, karena ibadat ini akan menuju kepada ma'rifat. Dan ibadat ini sebagai bukti ma'rifat yang benar. Apabila orang itu ma'rifatnya benar, pasti ibadat. Apabila ibadatnya ditinggalnya, berarti ma'rifatnya salah. Seperti ilmu sebuku, meninggal sembahyang, meninggal puasa, meninggal segala itu salah tuh. Salah. Itu penting dicatat. Aku ini sudah 60 umur, kada lawas lagi mati jua. Mun aku mati, kada ada lagi aku. Siapa gantinya? Kada tahu Kada tahu gantinya siapa, kada tahu. Nya ada nang hari itu mati, hari itu juga gantiannya. Ada nang hari itu mati, gantiannya 40 hari. Ada nang hari itu mati, gantiannya 4 bulan ada. Ada nang hari itu mati, gantiannya 100 tahun.
Maksudnya gantiannya itu nang dilantik sebagai khalifah. Kalau bupati diganti berapa hari, hanya dilantik oleh gubernur. Kalau gubernur diganti berapa hari, mulai DPR pencalonan itu sudah ditentukan, melantiknya berapa hari, hanya menteri melantiknya. Menteri itu dia pengarangnya dicalonkan si A si B, kemudian dilantik oleh presiden berapa hari. Nah itu semuanya permisalan aja. Ada yang sekali dilantik 100 tahun hanya ada gantinya. Mahadangnya 100 tahun dulu. Pun lawas banget lakonnya teh. Mi'ah sinin. Kalau misalnya wali kota mati diganti dilantik itu mungkin di dalam ya semingguan lah. Tahu aja si Anu, iya kan? Pembakar camat, iya mudah aja. Nang zaman wayah ini bercalon. Ada calon sekian, kemudian diturunkan jadi 7, jadi 4, kemudian jadi 2. Mulai pencalonan nang banyak ini siapa nang banyak menapal itu nang cagar timbul. Sampai guru-guruan nang mengusulkan ini jadi bupati, gurunya ikut membantu lawan bupati nang zalim. Berarti guru itu guru zalim. Ini nangaran ulama nang warasatul dajjal ini merasa tersalah, matinya karena kada dibantu. Kada bagaimana itu? Sebab Tuhan menangati wala tarkanu ilal ladina zalamu. Apalagi seorang masuk ke dalam golongan zalim. Tarkanu aja kada boleh. Sekarang zaman tuan-tuan guru disuruh menaikkan, mendukung. Jadi hati-hatilah. Jangankan mendukung dengan tekenan Nabi Musa aja, ya kan, lawan Fir'aun didukung oleh Bal'am bin Ba'ura dengan doa selamat. Sehingga si Fir'aun itu selamat, sudah mati kafir Bal'am bin Ba'ura. Hanya tukang baca akan selamatnya aja, doa selamatnya aja. Apalagi mau sulakan ini aja nah. Nang katunjuk pakai diskotek ini aja nah. Jadi apalagi nangka itu sampai tak ucap saksinya Rakib Atib. Bertaubat bacaan sudah apa ini? Itu bukan menghancur Martapura, menghancur agama. Tapi jangan mengadakan macam-macam demonstrasi sebagainya, jangan. Kita doa lawan Tuhan aja. Sebab doa silahul mukmin. Kalau waliullah Ta'ala itu sudah pada setuju, awas, jagalah giratullah. Akan timbul girah dari Allah Ta'ala. Azab yang akan datang. Hati-hati ini nang pina jadi guru agama ini. Mbak ada hendak berpilih bupati, hendak berpilih gubernur, hendak berpilih apa, wali kota, hendak berpilih apa, berpilih wali anak aja kan berpilih dulu. Ada abahnya ada, abahnya kan ada. Siapa gantinya?
Kainya, adakah kainya? Dada, nang sanaknya. Adanya mau, panglimanya abahnya kadada, kainya ada langsung dang sanak. Nang sanak ini pulang kada kau menikahkan, kada bisa menggatar sebagainya. Iya nang jadi wakil lawan pangulu. Pahamlah. Mun pangulunya ini zalim fasik, soh nikahnya. Ayo. Atau saksinya aja bisa hidayah adlin. Tapi kita kada boleh emosi mun karena diri. Tapi kalau karena agama, Rasulullah apabila hukum Allah Ta'ala itu dilarang, seperti ayat wala terkanu itu ada yang melanggar, Rasulullah kalau ditahani marahnya. Siapapun kalau menahani. Kesian ulama-ulama kita nang Tuhan nang mati-matian itu sudah memperjuangkan nang sabanarnya itu sidina. Kesian kada disambung oleh nang dudi-dudi mempertahankan nang hak bujur-bujur itu. Kesian. Mun sudah nang itu pangkat, mun sudah kepala tahi, buntutnya orang nyambut buntut apa? Hah? Nah iya, nang ujar pula mun kepalanya tah soleh, abahnya tah soleh, anaknya Umar, orang menyebut Umar ben, lamun kepalanya sudah zalim. Nang anak buahnya apa? Maka cucuk benar sudah. Babila ininya dolim, nah bawahannya ini pas dolim juga. Yang ketiganya dolim juga. Sama al arwah junudun mujannadah sama. Jangankan anak mencegah kemungkaran di lain, mungkar di awaknya aja. Kalau kau menangatinya, kalau kau mampihi. Muha'ay. Balawan kita sekalinya balawan. Nang dikhawatirkan giratullah turun. Kalau sudah Tuhan itu sudah menyemburu bahwa seorang kekasihnya ini diremehkan, balanya akan turun. Ada ketangkisan lagi cagarnya. Kada ketangkisan lagi cagarnya. Nangaran ini hancur, ini hancur, ini hancur, ini hancur, ini terbakar, ini terbakar, ini terbakar. Ada kalau ditahan lagi. Ini kena bunuh, ini kena bunuh, ini kena bunuh. Ada ketahan lagi. Apabila sudah giratullah itu turun. Ini tuan-tuan guru yang dipadahin. Pertahankan kebenaran, jangan mendukung nang salah. Kesian aja ini nasib kurang nang jadi guru. Ini murid ada pang bisi, jadi nang diunting orang murid ini pang banyak. Apabila sikung ini mau empati sama lawan nang banyak itu pak.
Sedangkan Bal'am bin Ba'urah cuma membacakan doa selamat aja matinya kafir. Salomon aja membacakan doa selamat, apalagi dong. Ayo kita berkumpul 40 menghajat. Ingatakan su'ul khotimah, su'ul khotimah, su'ul khotimah, ingatakan. Percuma hidup mati kada beriman. Nah, pada hasilnya mati kada beriman. Dia kayak tanggul serban. Mun matinya kada beriman. Biar kubahnya 3 lapis. Mun neraka di dalamnya. Sama lon jamban. Jamban saja enggak kambang di atasnya, bawahnya tanpa tahi jual. Jadi Rasulullah SAW tadi waktu sembahyang yang paling dekat, dan inilah ukuran ma'rifat di waktu sembahyang. Kita ini hendaknya itu berpikir waktu sebelum sembahyang itu mendengar orang azan, apakah hati kita itu gembira, ataukah mendengar orang azan tuh hati kita biasa-biasa aja, ataukah hati kita mendengar orang azan itu sarik. Ya bisa juga. As-salatu khairun minan naum. Itu lagu Makkah Bahari. As-salatu khairun minan naum. Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah. Makkah Bahari. Nah, lain Mesir wayah ini, lain pulang. Mesir wayah ini. Ashhadu an la ilaha illallah. Sarik banang lusin kedere. Bahari ditunggil orang Subarang, tak ada orang bang nyaring benar, tapi panjang bangnya. Puja arwah datu adu. Siapa nang bang subuh tadi di Subarang itu bagus benar suara. Oh si anu pun kiawakan bang gembira datang barang. Siapa sembahyang anu bang subuh tadi ulun pun bagus benar suara. Tapi nyawa berdosa. Kalau kau punya apa panjangan mengaran mana ayunan itu lebih pada tulisan yang di kitab fikih. Jadi hendak bapak pilih Bilal telah dipilih juga. Hatib pulang sembahyang yang subuh berapa rakaat sana? 2. Sembahyang zuhur 4. Kenapa Jumat 2 aja? Khutbah gantinya. Nah, jadi kalau sembahyang 2 rakaat berapa menit? Taruhlah umpamanya 5. Khutbahnya ini 5 juga. Namun khutbahnya saparapat jam. Berarti sama lawan sembahyang zuhur 8 rakaat. Yo. Ujar gurusin Ali, macam apa undah hendak turun ke masjid, lamun 8 rakaat jatuhnya. Gurusin Ali teh sedikit karas sedikit. Lintuh karas dua bang. Kurang Tuhan. Ya kita ini kan alhamdulillah sampat mendapat nang Tuhan. Nang Tuhan itu memadahkan nang kayak ini unda nang jadi kada umpat lagi di Darussalam nih sebabnya.
Nang jadi undang ada 4 lagi nah di muka situ sembahyang di masjid enggak dibuncu aja. Nina sababnya orang tua madakan. Nang jadi unda tonton sembahyang Jumata johor pulang ni sababnya orang tua-tuaan madakan. Lawan nang taparak lan situ. Dirusak kurang benar sudah masalahnya setiap segi. Bahkan ada gampangan hendak masuk surga kan matinya beriman. Ada kegampangan menjaga iman nang kaya mengikuti bara api. Ala inna sil'atallah ghaliyah. Ala inna sil'atallah hiyal jannah. Perhatikanlah bahwasanya mata benda yang mahal daripada Allah Ta'ala itu adalah surga. Mahal. Hubbatul jannah bil makari. Ada apa bisyahwat mudah. Hubbatul jannah bil makari wa hubbatil nar bisyahwat mudah. Kalau kita ini salah juga ya mengaji lawan guru nang tua-tua bahari di sekolahan aja. Nang duduk lawan sidin elang ba istilah jarang nya keluarnya waktu nang bentuk berduaan itu sidin menasihat ke ini nah lalu dapat wasiat sidin itu nang supaya menuju kepada husnul khotimah. Itu tadi masalahnya tentang wala tarkanu ilal ladina zalamu. Kalau terkumpul bubuhan qori, apalagi ada ulamanya, arwah tunji mugni marwan tahadir, sidin lalu mengeluarkan wala tarkanu aja ilal ladina zalamu tempat masuk munah. Jar guru seman mulia wala tarkanu aja sudah dilarang, apalagi sorong jadi ulang dolimnya lalu sekungan rukun aja kada boleh, harus kita putus hubungan mulai sekarang tidak ada hubungan. Apa sebabnya? Ada masih wala tarkanu aja sudah nahi dari Tuhan. Maka muntung ittaqullah Tuhan menangati wala tarkanu. Napa karena artinya antara ittaqullah lawan wala tarkanu itu mana hubungannya? Muntungnya nita beselungkoy lagi sidin betungkat lagi nah khutbah tapi jangan panjang. Malaikat itu tahulah menyumpahi. Khutbah itu isinya nahi mungkar. Nah ini riba, ayatnya ini, hadisnya ini, tinggalkan. Akibatnya ini, aku liqouli hadza wa astaghfirullahaladzim lakum sudah ya. Ini kada paksina, daksina, apa ini macam-macam yang dibicarakan. Macam apa ini? Pokoknya jumlahnya itu bang tadi paling minimal 6 rakaat sembahyang johar. Lamun Rasulullah kan sallallahu alaihi wasallam yuqilu sholata wa yaqsurul khutbal jumu'iyah. Ini orang baca khutbah ya nena panjang, guru ibadnya hendak jadi imam baca sabih ngalih juga. Ditagur hatibnya, ya ini asik. Pas guru usin turun istiharahnya,
Sidin hendak ke masjid itu istihara dulu, turun ke masjid. Ujar kok Abah Husain, sampai hendak turun ke masjid Jumat istihara jualan biar. Ujar Sidin, la ya'lamul ghaiba illallah. Nang bagus lawan nang kadal itu gaib, Tuhan nang tahu. Tabalujur arian itu bagus turun mandusur kabujur pa imaman. Ujar guru ibad kausin pian jadi imam. Ayo jajar mau jadi imamnya mau. Nah jadi imam angkat takbir tangan itu aja lah. Minto aja tangan, untung ada minto. Emangnya di bulan ada coklat. Nang dibaca sin ayatnya Bismillahirrahmanirrahim. Tusabbihulillah wa bismillah. Suratul Jum'ah nang kedua suratul Munafiqun. Karena haditsnya panjang banget, Pak. Khutbah jadi saya kira ada apanya itu semen sepel. Nah, seimbang, stabil. Ini nang masih ada nang tuha-tuhanya lagi nang wayah ini. Nang wayah ini tahukah? Nang ininya aja nang tuha. Amun utaknya kada nang tuha lagi kada ada. Mengenanak habis. Arwah guru Seman datang di Makkah, suruh orang jadi hatib. Mau jadi Sidinnya lalu mengarang khutbah, baca ayat khutbah, bajubah, diupah orang sekali baca khutbah itu diupah orang. Nah, nengaran bagamis bajubah, baastarika, begosok, nang tukang gosoknya amjah, besubarangan rumah. Kenapa Mbah Tontong baca khutbah mengambil duit tadi? Boleh hujan hari, beca belum ada, basah jubah. Dihitung Sidin, upah membaca khutbah, lawan menukar sabun dan ongkos maestrika rugi. Allah yarham bersama. Sekali, dua kali hujan pulang. Lalu jar Sidin, ini musim hujan baik bahandap aja sudah. Bulan yang handap pejabat lah. Mbahut banang handap tadi ayatnya tetap sebehes al-ata. Sidin membaca khutbahnya, pian suananya jadi imamnya. Suanang musim kedri ini. Mun bisa silata memang julak to kemanakan juga. Amin kita jadi suanang membat. Berhubung artinya gurunya julak Saifullah nang wali. Almarhum Kai Haji Husin Qadri ini sempat mengaji kitab Fathul Wahab lawan Mustafa Saifullah tadi, lalu berarti bedang sanak saguru. Lalu almarhum Kai Haji Husin Qadri menyambat Guru Seman akhuya. Nah itu tuh akhuya. Tetap banyak terdapat nol salaman nol tak berdua lihat. Kami dalam berjah sudah orang tak kasihan warajulan tahabba fillah ijtama alaihi wa tafarraqa alaihi. Kalau almarhum arwah Kai Guru Husin Qadri dikam dibari orang lah baju lah Sidin kada mau baulah dulu kecuali Sidin menukar kain nang sama lawan itu datang ke karaton na akhuya
Ini aku dibari orang kaya, ini aku menukar. Aku kada mau dulu maulah kacau sama-sama kita berimbe. Paham baik kan? Radio, musim radio pulang hendak memadahkan bahwa radio itu hukumnya boleh aja asal menyetel nang boleh. Almarhum Kai Musim Kadri itu menukar radio. Radio kalingatku ngarannya apa kabari radio bahari membawa cinggah dulu ke Karatun, mandak sepeda dia dapat rumah, lalu ke Banjaran mencari radio. Aku ya, nah ini aku nih gak sedekah bang. Nangaran baca tengah hari, baca tawaan di rumah di Karatun tuh menyetel ini sama dia bungul. Orang patuh menyetel buah dada, menyetel radio, kalau bisa mano kan anunya ini, napa frekuensinya, napa gelombangnya ini, ya Allah lancar ya Mesir di mana di mana berdua, itu, kamu tahu, nangaran orang bujur-bujur tahabba billah itu. Aku ya, aku nih babini ampat ikan balung. Ini ada gambarnya. Rasanya cocok banget nih. Nah ini amasnya orang membari. Jadi jujurannya dari orang ini juga. Ikam aja lagi, kabulakan aja hajat orang abda. Julak kalau menceleng aja. Jangan ini macam-macam. Sudah bina rahing kali. Hilang rahingnya nih boleh sudah. Hilang rahing datang uding. Kenapa masalahnya dari jadi kena aja nerima Pak. Belum ada isyarat daripada guru unda untuk berkulawada. Kurang bahari don pemburuan. Wani sampai 70 tahun kada kawin, namun kada isyarat guru kada wani. Namun kita begini kawin kada bapadah lawan guru, takutan kalau disangat di sidin. Iya nang lalu bener tak tahu lah. Ulang bahari. Banyak anu tutup kisah-kisah yang berdua barang sanak ini. Artinya bahwa rajulan tahabba billah ijma'ala. Anta wa tafarraqa alaihi. Aku teguring dari sebelum zuhur kali teguring. Sebelum zuhur juga terbangun termimpi nang berdua nih. Itu sebelum nang berdua nih ada sikong orang ngalih di samping orangnya tadi. Karena waktu pembacaan nang ini sampai akan jalan. Wala terkanu tadi. Aku ini nampak dan bahasa orang sampai akan sudah. In alaika ilal balak sudah. Tapi jangan wani-wani. Bertembak kulawan. Bujak. La yakhafuna billahi lawmata laim, apalagi senjata aja. Jadi Rasulullah SAW tadi sembahyangnya paling nyaman sidin. Oleh sebab itu sampai hatta tawarramat qadamah, sampai bangkak talapak batas sidin bangkak. Kenapa? Karena nyamanan berdiri sembahyang. Berdiri itu lawas baca ayat. Kita apabila lawas berdiri mesti darah turun ke sini bangkaknya. Karena nyamanan kalau datang. Jadi sebelum sembahyang itu kita periksa hati kita waktu mendengar azan. Kayak apa hati?
Gembirakah, biasa-biasa aja kah, atau bah nyamannya udah berselimut digarak kan menggarak kalau tak as-salatu khairum minan naum menggarak kalau nah itu kita aja masing-masing. Nah itu sesudah kita itu mendengar orang azan hati kita gembira, kita terusakan gembira ini kemana? Apa gembira kepada Tuhannya kah, zatnya, atau kepada sifatnya kah, atau apanya kah, kepada nurnya kah, atau kepada sehatnya kita kah, atau karena kita ini sudah tuntung makan kah, atau gembira karena sudah tuntung mamam. Tahu ya mamam ya itu. Nito tahu aja kalau nah ada aja yang kada tahu kali ya mau disambat ini bahaya nya macam-macam kenyamanan orang itu imbiasnya atau intisarnya ajar bahasa tasawuf itu artinya sumbernya nyaman itu nah macam-macam. Nah di sini nang dijaga apa bujur-bujur berdasarkan lillah atau li ghairillah. Umur kita sudah berapa? Sudah liwar kita ini aturannya pikiran kita mulai 40 sudah ke sini aja. Fokus nang dipikirkan itu kada empat macam-macam lagi. Ini nahu aja yang dipikirkan sampai ke parak mati. Lamun beginian kan yang dipikirkan tak hingga usia lakiku kawin pulang. Itu aja. Umur sudah 40, ada yang angak-angak sudah. Ini bini-bini angak-angak, anak mati. Nah, hujan yang laki umanya menikam mati aku kawin pulang lah. Iya. Ini tangan nih. Artinya jangan coba daripada tomaknya itu kan tomak kalau ngarannya nang laki ini daripada adabnya supaya ridho nih artinya nih ini sudah mati benar. Umanya sudah angak-angak. Jangan anak laki aku hendak kawin pulang menikah mati. Ya. Artinya indah itu hendak berucap ora anak awal lagi. Ora belum. Daripada tomaknya. Tiap-tiap bini-bini itu wajib taat lawan laki. Ujar laki aku nak kawin pulang inji itu kan taat nang laki ni pulang manapakah ilon bini pulang namun minto asal berbini aja mau nyondak makan becari sorong muha bebandaran hendak nang lebar 24 ini kan nah ingatakan galuhe taatan laki tak mendak masuk surga sebab galuhe nyawa mendak masuk surga kuncinya surga nyawa galuhe di tangan laki apabila laki ridho surga apabila laki sarit neraka. Hati-hati, jangan wani orang laki. Kalau disarikinya nyawa, dia bisa senjata. Kerasaan ada sabtu, kerasaan ngelajari bebinian, perasaannya macam-macam. Perasaannya rasanya sabtu. Lah hari Minggu hari ini lah. Luput pang pandal. Ikan hari Sabtu diulang insyaallah. Aku kan lakian. Nah, ar-rijal qawwamun 'alan nisa, hidup lelakian.
menurut aja. Nah, panang dirabutakan. Nang dirabutakan itu apa orang? Aku nak betakan. Tahu aja, padahal tulang dia bisa lama. Padahal urat dia bisa karas. Jadi jawabannya minta. Urat mesin kuda. Ya kakak dalang itu tahu lah ikam. Puang langgar ne. Ya kalau kada jarang itu tak menjadi nahibak salanggaran samunyaan ya kalau ada kisah zaman Habib Muhammad Al-Muhdar. Nah, lawan Habib Ja'far bin Sekhan nang bakaramat di Pasuruan. Habib Muhammad Muhdar ini bakaramat di Ampil Kubah. Nah, jadi waktu itu mengadakan rohah limba asar membaca kitab. Nang dibaca kitabnya itu artinya itu diantaranya nasoihid dunia. Jadi membaca itu bergilir sampai kepada masalah wa min fadailidz dzakar wa min fadailidz dzakar. Ya minta lagu orang sana baca minta. Sebelum membaca kitab minta radhiyallahu ankum wa qala radhiyallahu anhu. Bab fadailidz dzakar nang renang tuha-tuha wali-wali ini tertawaan setengah mati berataan sampai Habib Muhdar bakuriya ujasilib nahnu min tamaratu wa min tamaratidz dzakar. Padahal bacaannya wa min tamaratidz dzikri, artinya di antara hasilnya zikir. Nah ini membaca wa min tamaratidz dzakari. No, pada Habib Muhammad Al-Muhdar mengarantau lagi nahnu min tamaratu. Kisah orang tua-tuaan bahari itu artinya membaca kitab itu ada juga namanya minta habis juga sudah kayak di Surabaya nang tuha-tuhanya. Di mana di Pasuruan habis juga. Tapi walaupun pada ada orangnya di atas dunia, lamun Quran memadahakan wala tahsabanna alladzina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahyaun. Orang-orang soleh itu dalam kuburnya tetap aja hidup. Ya kan? Jadi iya nang lalu kita itu menziarahi, nah kita ini mengambil kabar tabarruk. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tengah malam pada satu malam kada di rumah, dicari oleh Abu Hurairah. Sekalinya ada di kubur Baqi il-Ghurqad di Madinah. Waktunya sesudah tengah malam. Lalu dimasuki oleh Abu Hurairah, diparaki kadang maur, cuma memperhatikan apa nih Rasulullah. Sekalinya Rasulullah itu berdiri di higa kubur, meminta akan keampunan kepada Allah untuk dirinya, padahal inya sudah berhasil, dan untuk mukminin mukminat muslimin muslimat. Nah itu. Lalu di dalam hadis pulang kuntu nahaitukum an ziyaratul kubur fazuruha. Di awal Islam ziarah ke kubur itu memang aku disuruh menangatinya. Tapi sekarang sudah kuat Islam, silahkan aku disuruh menyampaikannya pulang. Nah, jadi masalah ziarah ke kubur itu adalah suruhan Nabi dan gawian Nabi.
Jelas sejak awal sudah. Kembali kepada masalah kelezatan masing-masing kita ini di dalam sembahyang, itu tadi menunjukkan ukuran ilmu ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan tujuan kita di dunia ini adalah ma'rifat dan ibadah. Nah, disebut dalam Quran liya'budun, maknanya ripun, karena ibadat ini jalan untuk ma'rifat. Ya kan? Jadi apabila orang mengerjakan ma'rifat ibadat, maka Tuhan memberinya ilmu ma'rifat. Wattaqullah wa yu'allimukumullah man amila bima alima warasahullah ilma malam ya'lam. Itu tadi. Nah, itu adalah semuanya anugerah Allah Ta'ala. Mulai awal kita dulu anugerah Tuhan, sampai kepada ibadah ilmu yang ada di kayak kita ini anugerahnya juga, sampai kepada ibadat ini pun anugerahnya juga, lalu ditambahinya pulang dengan ilmu makrifat, yaitu ilmu laduni, anugerahnya juga. Nah, lamun hendak dihitung, kada tahu menghitung, bulu mata aja kalau kau menghitung, la tuhsuha mental. Nah, jadi oleh sebab itu apabila sudah kita tahu semuanya itu tadi adalah nikmat Allah Ta'ala, maka ujar Sidin, kita hendaklah mencintai Allahnya. Nah, jadi di dalam sembahyang tadi kita lihat ya kemana cintanya karena nah, masing-masing sembahyang, masing-masing sembahyang kita nih cintanya hati itu kemana? Kita aja yang tahu juga kemana cintanya waktu sembahyang itu, cintanya kemana? Sebelumnya gitu sudah ketahuan aja. Cinta hati itu kemana? Ke sembahyangnya kah? Ke dalam sembahyangnya kah? Ada nabi ini ke dalamnya, nang di dalam sembahyangnya itu dinyamanakan oleh Rasulullah, nang menjadi kelezatan Rasulullah itu nang di dalam sembahyang, bukan sembahyangnya, bukan. Nah, jadi oleh sebab itu apabila sudah ada panca indera nang keenam ini, yaitu disebut hati atau akal, maka orang-orang nang memadahkan panca indera itu hanya 5 aja, nah itu sangat salah. Bahkan golongan ini menafikan adanya sifat cinta kepada Allah. Pahamlah? Sedangkan cinta kepada Allah dalam Quran ada dalilnya, di hadis beberapa ada dalilnya. Pahamkah? Nah itu Allah Ta'ala ini kada kau dilihat lawan mata, kada kau didengar lawan telinga, iya kalau. Nah tentu mahajatakan ini ada satu panca indera nang keenam, lain daripada nang 5 tadi. Pahamlah? Nah, panca indera nang keenam inilah nang berhubungan kepada Allah. Ia yang disebut akal atau hati. Nah, oleh sebab itu ujar Imam Ghazali, fala yunakkiru idzan hubballahi ta'ala illa man qa'ada bihil qusuru fi darajatil bahaim fala yujawiz idrakal hawasi aslan. Maka tidak mengingkarkan adanya cinta hati kepada Allah kecuali orang-orang yang selalu berada di dirinya pendek akalnya, sama dengan binatang.
maka ia hanya mempunyai 5 panca indera aja, namun akal pada mempunyai. Itu al aslus salis annal insan la yakhfa annahu yuhibbu nafsah wa la yakhfa annahu qad yuhibbu ghairahu li ajli nafsih wa hal yutasawwaru an yuhibba ghairahu li dzatihi la li ajli nafsih hadza mimma qad yuskilu 'ala du'afa hatta yadunnun annahu la yutasawwaru an yuhibba al-insan ghairahu li dzatihi ma lam yarji' minhu haddun ila al-muhibbi bi idraki dzatihi. Ini masalah yang ketiga, bahwa manusia itu cinta akan dirinya itu mudah kita memahaminya. Tapi ada lagi orang yang cinta ke orang lain, tapi hasil kecintaan itu adalah bulik ke dirinya juga. Lalu ada pertanyaan, macam apa artinya diterima oleh akal? Orang itu cinta kepada orang lain karena dirinya. Orang lain itu bukan untuk dirinya sendiri yang mencintai. Nah ini sangat sulit dipaham. Wal haqqu anna dzalik mutasawwarun wa mawjudun bal nubayyin asbabal mahabbah wa aqsamaha wa bayanuhu anna al mahbubal awwal inda kulli hayyin nafsuhu wa dhatuhu wa ma'nahu bihi li nafsihi anna fi tab'i mailan ila dawami wujudihi wa nufratan an adamihi wa halakihi. Keterangannya bahwasanya nang dicintai itu yaitu diri kita dulu. Setiap orang nang hidup cinta akan dirinya, artinya cinta kepada dirinya itu utuh. Dan kada ketujuh dirinya itu binasa. Li'anna mahbub bitab'i wal mula'im lil muhib wa ayu syai'in akammu mula'amatan min nafsihi wa dami wujudih wa ayu syai'in a'zamu mudaddatan wa munafaratan lahu min adami wa halakih. Ini semuanyaan maksudnya bahwa kita ini mencintai diri kita ini mesti aja lebih daripada mencintai yang lain dari diri kita. Itu dulu tak. Falidzalika yuhibbul insan dawamal wujud wa yakrahul maut wal qatla la li mujarradi ma yakhafu dal maut wal mujratil hadar min sarfatil maut. Oleh sebab itu manusia ini daripada cinta lawan dirinya, inya itu menjauhkan diri daripada sabab kematian. Balawih tutipa min ghairi alamin wa umita min ghairi sawabin wala iqab lam yardabih. Malahan andai kata inya itu misalnya matinya kada sakit dan matinya kada takajut tapi kada diberi pahala, ya inya kada katujuh mati daripada kecintaan lawan awak meh. Pahamkah? Indah benar mati, mau jua mati tapi masuk surga. Nah itu masih cinta lawan apa ngarannya? Lawan diri ngarannya. Balla wasuti wa min gharan kabislah. Wa kana karihan lidzalik wa la yuhibbul maut wal adam al mahdha illa li muqasati alamin fil hayat. Tapi ada jua manusia yang ketujuh mati karena sudah putus asa, merasa kesakitan mana hidup, lalu ujar inya nyaman mati. Ada juga pang sebahagian kayak itu. Wa mahma kana mubtalan bi bala'in fa mahbubuhu zawalul bala. Maka apabila orang itu sedang ditimpa bala,
Inya itu cinta supaya bala tadi hilang dengan jalan baik mati aja sudah. Fa in ahabbal adama lam yuhibbahu li'annahu adamun bal li'anna fi zawalal bala. Jadi inya hendak mati itu bukan katuju mati, tetapi supaya jangan merasa sakit lagi. Itu aja. Habis fal halaku wal adamu mamqutun walawamul wujud mahbubun. Jadi tetap aja nangaran hidup itu dicintai oleh setiap orang nang hidup, ya kan? Nah, fakamalu wujud aidan mahbub. Kalau sudah dirinya itu dicintainya hidup, maka penyebab hidup itu pun dicintainya juga. Nah ini sudah dua, ya kan? Ya kan? Ini yang dicintai, ini penyebabnya. Dua-duanya ini dicintai. Li'anna naqis faqidun lil kamal wa naqsu adamun bil idhafah ilal qadaril maqud wa huwa halakun binisbah ilahi wal halak wal adu mamqutun fis sifat wa kamalil wujud kama annahu mamqutun fi asli dzat wa wujudu sifatil kamal mahbubun kama anna dawama aslil wujud mahbubun wa hadi azizatun ya agwarizatun min tahfid tiba bihukmi sunnatillahi ta'ala walan tajal sunnatillahi. Masalah cinta kepada diri ini itu memang sudah menjadi tabiat bagi setiap manusia. Apa faidan al-mahbubul awwal lil insan zatuhu summa salamatu a'dha'i summa maluhu wa waladuhu wa ashiratuhu wa asdiqa'uhu. Nang kita cintai ini dulu zat kita, kemudian keselamatan anggota kita, kemudian harta kita, anak dan keluarga kita, dan kawan-kawan kita. Jadi fal a'dha mahbubatun wa salamatuha matlubatun. Maka anggota kita ini diperlukan dan keselamatannya lebih lagi diperlukan. Li'anna kamalal wujud wa dawamal wujud mauqufun 'alaiha. Nah, karena bahwasanya kesempurnaan awak kita ini dan kekalnya awak kita ini terhenti di atas keselamatan tadi. Nah, wal malu mahbubun li'annahu aidan 'alatun fi dawamil wujud wa kamalih. Kalau sudah kita tadi ingin anggota kita selamat, untuk menjaga keselamatan anggota mahajatakan macam-macam benda. Nah, sedangkan untuk mencapai benda-benda menjaga keselamatan ini harus memakai duit. Oleh sebab itu Tuhan mengusahakan duit. Lalu kita ini cinta lawan duit. Gasan menyelamatkan awak. Apabila awak selamat, nyaman beribadah. Ya kan? Nah, jadi cinta lawan duit untuk menjaga keselamatan awak, cagar beribadat. Maka hukumnya mencintai duit itu adalah mencintai ibadat. Ngarannya, pahamlah jumlahnya. Nah, disinilah duduknya ayat Quran in taraka khairan. Tafsirnya aimalan. Jika ia si mayat itu meninggal nang paling bagus. Nah, apa nang paling bagus? Yaitu harta. Jadi harta itu disebut Tuhan khairan, bagus. Ada di ayat lain lagi wa innahu lihubbil khairi la syadid. Tafsirnya wa innahu lihubbil mali la syadid. Manusia ini sungguh-sungguh cinta lawan harta. Karena inya tahu dengan harta ini aku dapat menjaga akan keselamatan diriku. Dengan keselamatan diriku aku kawa beribadat lawan Tuhan.
Jadi mencintai akan keselamatan diri untuk ibadat, hukumnya ibadat jua. Demikian mencintai penyebab selamat diri yaitu harta, itu pun hukumnya ibadat jua. Pahamkah? Nah ini anunya tah, susunannya tah. Jadi kita sangat keliru apabila mencintai Allah lalu meninggalkan ibadat. Atau kita cinta lawan Allah lalu kadang menjaga keselamatan diri, salah jua lah. Nah, atau kita misalnya hendak beribadat tapi kada mencari akan harta untuk keselamatan diri kita nang jaga di bawah ibadat tadi. Walhasil sidin berjanji pang sudah hendak menjelaskan sejelas-jelasnya. Li'annahu aidan alatun fi dawamil wujud wa kamali wa kadza sairul asbab. Fal insan yuhibbu hadhil asya li a'yaniha bal tibati hadhihi fi dawamil wujud wa kamali biha. Nah, lalu kalau kita cinta lawan diri tadi bisa juga dengan melewat cinta ke lain dulu, tapi namun isinya sama lawan mencintai diri juga. Seperti cinta akan keselamatan melewat cinta akan harta. Jadi bukan harta itu yang kita kehendaki. Yang kita kehendaki harta ini untuk keselamatan. Nah, bukan keselamatan ini pulang yang kita kehendaki, yaitu ibadat. Bukan ibadat ini juga pulang penghabisan tujuan, tetapi zat al-ma'bud, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Maka itu tak. Jadi ada berhubung. Pahamlah? Nah, jadi secara keringkasan artinya ujar orang bahari bahwasanya Allah Ta'ala itu ada, makhluk inilah kenyataannya. Apabila mengasihi kenyataannya, seakan-akan mengasihinya juga. Namin itu ujar orang bahari, alam sahadah ini adalah menjadi mazhar bagi alam malakut. Pahamlah, artinya alam yang dilihat oleh mata menjadi tanda bagi alam yang dilihat oleh si hati. Ada lagi pender orang bahari, al-ubudiyah madzahiru lirububiyah, ya kan? Nah, sifat hamba ini adalah sebagai kenyataan bagi sifat Allah, bukan iya, tapi kenyataannya aja. Jangan sampai iya, jangan. Lamunnya iya, nah jangan sebut tak. Wujud unda, iya wujud Tuhan. Pas saya unda nih, ya Tuhan sudah. Nah itu, padahal gitu orang mazhar benar aja. Nah pahamlah. Nah itu mazhar benar aja. Nah lalu secara umum, apabila sembahyang kita itu cuma jahirnya aja. Namun pada hakikatnya nang maulah sembahyang itu adalah Tuhan. Inilah dalilnya, huwallazi yusalli alaikum. Kalau kita sembahyang ayatnya huwallazi yusalli. Allah Ta'ala nang maulah akan sembahyang itu artinya kita kan nang baulah-ulah. Itu lamun di dalam sembahyang. Sebab tadi kita pembicaraannya masalah ukuran ma'rifat ini di dalam sembahyang. Dan supaya sembahyang ini bersih, jangan ada syiriknya, harus kita ingat waktu sembahyang itu huwallazi yusalli alaikum. Nang maulah akan sembahyang ini huwa artinya zatnya. Jadi pinanya telah kembali kepada tauhidul af'al pinanya ya kalau nah kayak itu. Memang tauhidul af'al ini awal kita belajar dan awal kita melaksanakan
dan akhir daripada perjalanan. Nah itu nang asal dilajalakan af'al naik kepada asma dan sifat dan zat. Kemudian sesudah mengerti nang kita amalkan adalah mengatakan af'al. Nah karena sesudah sampai pun di af'al jua kada kawa kita tuh hendak zat situ kada kawa hendak sampai ke hakikat sifat, kada kawa sampai ke hakikat asma. Sebab itu adalah semunyaan martabat qadim. Adapun kita ini baharu, jadi nang cucuk nang kawa berdapat baharu sama baharu, yaitu af'al. Nah itu tak jelas saja kalau lah. Nah itu tadi. Nah mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa kesalahan. Jambatan-jambatan yang menuju sampai kepada cinta akan Allah. Maka jambatan-jambatan itu secara ringkas adalah dunia ini. Di antaranya yaitu anggota diri kita sendiri. Dan di antaranya harta kita. Di antaranya zuriat kita. Di antaranya pula warga kita. Di antaranya kawan-kawan kita. Maka semua yang tersebut demikian sebagai jambatan untuk kita mencintai akan diri kita, yang seterusnya mencintai akan yang membuat diri kita, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Jadi sekali lagi janganlah dianggap, jangan dikira, dipaham orang yang cinta akan Allah itu meninggalkan yang lain dari Allah, seperti tidak menggandui kesehatan dirinya, itu bukan, dan lain-lainnya. Nah, masalah cinta akan keselamatan anggota ini kembalinya cinta kepada diri. Pahamlah? Cinta kepada diri. Kemudian diri kita apabila selamat itu untuk menghadap Allah, seakan-akan kada ada gangguan. Sampai kalau anggota kita kada selamat karena kita tadi kada menjaga keselamatan, itu berarti kita tidak menjaga muamalah kita serta Tuhan. Oleh sebab itu Allah menjadikan kepada kita untuk keselamatan anggota obat-obatan. Paham tak? Nah, dan Allah Ta'ala menjadikan untuk keselamatan anggota kita guring, dan dijadikan Tuhan untuk keselamatan kita qadha hajat. Itu semua Allah menjadikan itu untuk diri kita. Diri kita ini untuk Allah. Wastana'tuka li nafsi. Aku menjadikan ikam ini untuk aku. Ini tujuan nang bujur-bujur seaslinya hidup di dunia ini menghadap Allah. Kemudian cinta kepada harta. Nah, karena dengan harta ini Tuhan mengulahkan untuk kita dapat mencapai keselamatan diri kita tadi. Paham?
Misalnya aja kalau malam anginnya itu masuk ke badan kita menimbulkan penyakit paru-paru basah. Lalu Allah Ta'ala menjadikan harta kepada kita, duit, gasan kita menukar rumah. Rumah itu atap Betawi, sehingga kita di dalam kamar tadi terlepas daripada kena embun di waktu malam nang mengakibatkan paru-paru basah, nang mengakibatkan manggah. Lamun manggah itu jangan hendak beribadah guring aja kata kawan barabah. Ya kalau orang manggah tuh kalau guring barabah ada kawan hingal, apalagi hendak membaca Quran ada kawan, karena paru-paru basah. Lalu dijadikan Tuhan dokter, ya kan? Dokter ini dijadikan pulang alat ma'alat seperti rumah sakitnya. Ini mah hajatakan duit. Ya kalau mbah bayar rumah sakitnya, obatnya, upah dokternya, itu nang jadi Tuhan maulahkan duit kita. Kalau gasan kita menjaga diri kita supaya sehat, lamunnya sehat, nyaman beribadah. Jadi semuanya itu baik anggota kita, baik keselamatan anggota, baik alat untuk keselamatan anggota, rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Nang untuk kita berataan. Sebab kita ini kurang nang paling mulia daripada makhluk. Fi ahsani taqwim. Kemudian masalah lagi kita cinta akan anak. Ada kalau di hati kita. Ya kan? Kenapa jadi cinta lawan anak? Nah, ini hukumnya cinta lawan diri. Pahamlah. Apabila aku mati, anakku gantinya. Ya kan? Ya kalau. Hah? Tujuan aku sembahyang saja. Amun aku mati ada anak ini sembahyang pulang, aku ini dapat pahalanya. Ya kalau kan tiap-tiap orang dapat anak nang soleh, arti soleh itu beriman. Nang di dalam Quran itu innal ladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin. Nah itu. Jadi kalau hadisnya begini, idza mata ibnu adam in qata'a amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariyatin wa ilmin yuntafa'u bihi wa waladin shalihin yad'u lahu. Manusia apabila sudah habis umur tidak ada lagi amalnya kecuali penerus daripadanya itu ada. Penerus amalnya itu ada. Atau kata-kata lain masih di dalam beramal. Atau kata-kata lain di dalam kubur tetap hidup. Ada tiga. Pertama, orang yang menapakahkan hartanya di dalam amal jariyah. Artinya pekerjaan yang berlaku lama. Seperti membuat sumur. Airnya itu lama dipakai orang, diambil orang. Seperti membuat jalanan umum, kan lawas orang memakai jalan itu termasuk jambatan. Seperti membuat langgar dan lain-lainnya, masjid, sekolahan, anak yatim dan apa. Ini walaupun sinang ba'amal jariyah tadi dalam kubur,
namun tetap amalnya itu berkelanjutan jalannya. Dalam kubur menerima terus menerus ulang ini. Sama lawan orang masih hidup. Pahamlah. Nang kedua, seseorang yang diberi Tuhan ilmu dan kawa ulang melajarkan ke orang lain. Misalnya kita belajar huruf alif atau belajar huruf fa. Sesudah kita bisa membaca fa, kita lajarkan lawan siapa, kalau anak, kalau bini kan membaca huruf ini nang kayak ini nah fa. Kalau asalnya jangankan bini, kita solong menyambat pak. Nah itu kada ada bahambus. Mbah sudah belajar, lalu bagus bacaannya fa. Falamma aslama. Lalu dilajarkan lawan bini, umanya baca pangikam. Lalu nang bini membaca, saya kulus supahau. Jangan laki. Saya kulus supahau. Nang bini orangnya cerdik. Lalu membaca aja, saya kulus sufaha. Pas menyambat tanya tadi. Nah, sabiji huruf nang dilajarkan ini mati si laki, maka si laki tadi dalam kubur dapat terus kiriman ini tadi. Hanya sabiji huruf. Disinilah duduk Sayyidina Ali berkata, ana abdu man 'allamani harfan wahidan in syaa ba'ani wa in syaa a'taqani. Aku ini adalah menjadi sahayanya bagi orang yang melajari aku sedikit huruf. Kalau diriku ini dijualnya oleh guruku, dimakannya duitnya, aku ridho. Sampai nampak itu Sayyidina Ali. Baru satu huruf. Ilmin yuntafa'u bihi. Apalagi melajari orang beristinja nang asalnya cipuy aja, lalu bisa beristinja tadi. Mati si gurunya nang melajari istinja ini, dalam kuburnya tetap jalan pahalanya. Atau melajari orang berwudu, atau melajari orang sembahyang, atau kata tiganya, atau keempatnya, mana melajari Fatihahnya, mana melajari cara-cara sembahyang yang lain dari Fatihah, mana wudunya, mana apa istinjanya, mana mandi wajibnya, dilajari sehingga seorang ini bisa semuanya itu tadi sempurna. Mati si guru ini, nah itu tetap amalnya jalan. Nang ketiga, wa waladin sholihin yad'ulahu, anak yang soleh yang senantiasa mendoakan untuk ayahnya atau ibunya. Adapun kata-kata yad'ulahu ini laisa biqaidin, bukan menjadi qaid. Jadi pahamannya mintu aja, wa waladin sholihin ay waladin mu'minin. Habis. Asal anak itu beriman, jangan kafir, itu aja. Anaknya beriman, orang beriman sembahyang kalau. Nah, nang jadi kita cinta lawan anak ini kalau menyambung. Kalau kita dalam kubur, anak kita sembahyang masih hidup, kita ini seakan-akan sembahyang jalan. Lalu anak kita ini 10 gantinya. Lalu cucu pulang 20, berapa gantinya? Buyut 30, berapa gantinya? Nah ini Tuhan jadi maulahkan anak. Kasan kita, pahamlah, kasan kita ada kesan orang lain. Itu nang jadi cinta kepada anak. Jadi kalau kita mencintai anak karena itu,
mencintai harta karena itu tadi, pahamlah, mencintai keselamatan karena itu tadi, mencintai kesehatan karena itu tadi, itu hukumnya cinta kepada Allah itu. Paham kata? Namun di dalam usul fikih kaedahnya sebutin aja, min anna lil wasail hukman maqasid. Nah itu kan kita sebelum belajar fikih belajar usulnya dulu, usul fikih, qaedah usul fikih, iya kan? Min haitsu anna lil wasail hukman maqasid. Demikian juga kita cinta pula kepada siapa tadi? Kepada keluarga dan kepada kawan-kawan. Ya tak? Karena apabila kita ini meninggal, keluarga kita dan kawan kita itu sekurang-kurangnya mendoakan. Kalau tidak, mengadakan upacara baca Quran, sholawat, dalail, bersesurungan makanan, khususan ila ruhi almarhum si anu, ujar katawanan. Keluarga pulang, nang di situ di sini datangan sampai menyaratus. Mulai seminggu dulu ngitung hari, mbak itu lalu menyalawi mematang puluh menyaratus mahaul. Ada ngarang kitab ngarannya Maktamul Arba'in. Itu dalil kita ahli sunnah wal jamaah mengerjakan mulai menikah hari sampai mahaul. Maktamul Arba'in ngarannya kitabnya. Di Ilir ada kitab cerita di arwah Rano Sarani, di Bangil ada Kang Muhammad Serwani ada kitabnya itu. Namun di pasar ada orang menjual itu. Nah jadi di sekolahan Darussalam kada juga kitab itu. Jadi namun kita sekolah di Darussalam aja pada tahu di kitabnya tentang nang dikhawatirkan namun kada tahu kena lalu mendustakan, menyalahkan gawian orang mematang puluh. Padahal sorong kadang bisi kitab dalilnya. Maktamul Arba'in, mim hamzah tak lawan mim hanyar al arba'in. Nah jadi berarti kita ini memerlukan pertama diri, ya kan? Anggota tadi keselamatan. Yang kedua harta, yang ketiga anak, yang keempat keluarga, yang kelima kawan-kawan. Samunyaan ini Tuhan mengulakan wasilah jambatan untuk kita menghadap Allah. Paham tak? Lamun banyak bisi anak berarti bisi rahmat banyak. Banyak bisi keluarga berarti rahmat banyak. Banyak bisi kakawalan berarti rahmat banyak bisi. Banyak bisi harta berarti rahmat banyak bisi. Tapi tujuan kita tadi wastona'tu wali nafsi untuk menghadap Allah. Lalu belajar sifat 20 dini. Kita hendak menghadap Allah, sedangkan di dalam kitab Bismillah. Arti Bismillah tak nyawa kada badaya upaya, lamun kada unda nang menolongi. Itu kalau makna Bismillah tak bi kana makan wa bi yakunu mayakun. Macam apa kita hendak menghadap Allah sedangkan kita kada badaya upaya? Lalu timbul putusan si akal nang dipimpin oleh ilmu tauhid, ya kah? Ya kah?
Ya kan? Bahwasanya nang menghadapi itu sebenarnya Allah yang menghadapi kita, bukan kita yang menghadapi Allah. Ini yang sebenarnya artinya pandangan hakikat. Mana sudah diulahinya untuk inya, mana dihadapinya pulang. Tadinya yang dihadapi yang model kayak ini bang, berduduk ini sikung berduduk. Maksudnya dihadapinya itu artinya dita'alluqinya dengan sifat-sifatnya. Nah, qudrat, ilmu, hayat sama basar ada ta'alluq. Ya kan? Kada tertinggal kita karena ta'alluqnya. Ya kalau ilmu ta'alluqnya pada seluruh sesuatu, kita termasuk di sesuatu kita. Wajib, mustahil, jaiz, ya kada? Kita termasuk di situ di ta'alluqinya. Ya kalau qudrat iradah, ta'alluq ta'sir. Ya kalau kita termasuk di sini, dimungkinkan di sini. Pahamlah, itu artinya Tuhan menghadapi kita. Kada lamun nang Tuhan menghadapi itu artinya mbah kita sini, Tuhan ada di sini, mbah kita paling itu ada sini pulang. Adanya mintu pangai. Nah, nang ini nang caranya nang ini hakikatnya ini ada kita nang hadap, orang nang menghadapi seorang dengan cara nang kayak itu pahamannya menghadap tadi. Kawa memikirkan nang kayak ini setumat, insya Allah hati kita itu merasa gembiranya itu luar biasa. Nah ini yang dimaksud farahun billah. Nah gembira dengan Allah, kayak itu jalannya. Pahamlah, farahun billah. Ini yang dimaksud ayat walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Pahamlah. Nah, ini kita mengenai masalah tafsir ya kalau nih. Ya kalau nah, ada ayat buribat alaihimud dhillatu aynama thuqifu illa bihablin minallahi wa hablin minan nas. Dimanapun mereka berada tetap di dalam kehinaan, terkecuali mereka itu melaksanakan hubungan dengan Allah dan manusia. Pahamlah, kata-katanya hubungan dengan Allah pertama, pahamkah? Kemudian hubungan dengan manusia yang kedua. Paham? Nah ini pengertian yang sebenarnya bahwa manusia ini adalah manusia yang menjadi lurung untuk kita berhubungan dengan Allah. Jadi bukan hablum minan nas, semunyaan manusia sama sekali. Maling, perampok, itu dihubungi juga lah. Nah, hati-hati ulama-ulama nang ketujuh berbicara masalah ayat ini. Jangan salah mentafsirkan Quran, sebab ini kalam Allah. Harus kita belajar lawan ahli tafsir bujur-bujur. Sebab man fassara al-Quran bi ra'yih fal yatabawwa maq'adahu minan nar. Siapa mentafsirkan Quran seenaknya aja, itu adalah orang sudah menyediakan awaknya untuk masuk neraka. Jadi kalau manusia yang disuruh kita hubungi, paham kan? Yang menyebabkan kita ini mulia adalah manusia yang membawa kita kepada Allah. Maka tafsirnya hablum minan nas humul ulama. Jadi illa bihablin minallah wa hablin minal ulama. Sebab dengan adanya ulama
kita kawa cinta kepada Allah. Lamun sidin kada malajari datang di mana tahu dicinta lawan Tuhan. Mun orang bungul kita kawalainya melajari kita cara cinta lawan Tuhan ini bungul juga. Bapak kita berhubungan dengan orang itu. Kawalah kita sampai kepada hablum minallah. Nah, jadi annas di sini annas nang membawa kita menghubungkan kepada Allah. Itu maksudnya. Jadi setiap orang yang berhubungan kepada ulama, yang membawa ulama ini kepada Allah, maka si kita yang menghubungi ulama ini tidak mendapat artinya apa? Zillah. Nah, artinya tidak mendapat kehinaan. Tapi kalau dimaknai ayat ini berhubungan dengan Allah dan bermasyarakat, maling dikawali juga, perampok dikawali juga, kada bisa dapat napa kemuliaan, tetap aja hina. Nah, jadi ini hati-hati, ini hati-hati. Yang ahlinya benar guru bangun ada ahli benar. Nang sampai menangis sidin mendengar orang mentafsirkan habli minan nas ini, masyarakat semuanya lalu menangis sidin. Di mana sidin itu pokoknya tafsirnya itu ingat.